Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Google ट्रान्सलेशनात कोंकणीचो आस्पाव जाल्ल्यान गोंयभर खोशयेचें ल्हार. गोंयकारांक उमेदीचो खीण दिवपाक कोंकणी भाशेक गुगल ट्रान्सलेशनात सुवात दिवपाक केपेंच्या संजीत हेगडे देसायाचो मोटो हात. गुगल कॅलिफोर्नियांत काम करपी संजीत म्हणटा, भाशे खातीर वावुरप्यांक ही एक बरी सुविधा, तशेंच तरणाट्यांक उच्च शिक्षणा खातीर हाचो उपेग जातलो. This is a real benefit that is drawn from people who are in the field of linguistics, म्हणजे जे experts आसात, डेटा सायन्सीस आनी मशीन लर्निंग आनी ह्या सगळ्या गजालीचो आस्पाव आनी जसो all these things have to come together to make such things happen. आनी this should be also encouraging to a lot of Goan people to pursue education in such deeper studies आनी apply this for our day-to-day experiences, which is what companies like Google are trying to do, which is to make our lives extremely helpful and using technology to make it more helpful. So I also feel that a lot of people and a lot of youngsters should take this opportunity to pursue higher studies, pursue multidisciplinary studies, and apply technology to improve day-to-day lives of ordinary people. Roman लिपीत भाशांतराचेर अजून कांय थारूंक ना. इंजिनियरींग टिमी कडेन उलोवन ताचेरूय उपाय काडटा. फुडें you know खूब जाणांनी म्हाका पावतकीर विचारलें की रोमन कोंकणीन ऑर रोमन लिपीन ही ट्रान्सलेशन येतलें काय ना. खरें म्हणजे अजून पर्यंत आमी ताणी ताजें डिस्कशन जावं ना. फुडें you know engineering टिमी कडेन उलोवन I will follow up and I will certainly pursue to also have it on the Roman लिपी as well. All the credit, honestly, हाजें सगळें जें मोल आसा, जें क्रेडीट आसा, तें गुगल इंजिनियरींग टिमीक दिवपाचें. खरें म्हणजे हांव फक्त, म्हाका दिसता, I'm just the face to this and I just happen to be the face to this because I'm from Goa आनी I happen to work at Google. पूण खरें म्हणजे काम जें सगळें केलां तें गुगल इंजिनियरींग टिमीन केलां. तांणी खूब, म्हणजे almost a year long they worked on this to make this happen. And again, like I said, it's very, very exciting आनी सगळ्या गोंयकारांक ही खरीच आनंदाची खबर. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.